Teˇ g'aˇ le le chaw chehˇ laˇ ve leh haꞈ yuˬ laˇ ve leh saˍ laꞈ laˬ taˍ ve teˇ g'aˇ le le leh cuˇ caˍ-oˬ, awˬ ta leh yaꞈ nyi chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Maw maw teˇ pawˆ laˇ awˬ hkawˇ g'a yaw ve kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ leh ha lehˬ jaˇ leh cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai laˇ tuˬ yoˬ leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law ve hk'e le, awˬ ha kaꞈ ciˉ nyi piˇ te leh, tawˇ yaw ve hk'aw lo cawˬ kaꞈ nyi leh k'o na k'o ciˉ k'awꞈ hkehˇ leh le hk'e te leh chi awˬ lawn hk'e te laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le hk'e k'o chi teˇ hkui mui gaˇ ve hk'e te mui le, leh bon hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ cuˇ caˇ vuiˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Na nyi laˇ tuˬ teˇ nyi hkawˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ hui kaˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve leh na ve awˬ hkawˇ pui daꞈ laˇ. G'a kaˇ ve leh na ve, g'a na ve pui daꞈ laˇ. G'a kaˇ ve awˬ hkawˇ leh g'a na ve awˬ hkawˇ pui daꞈ laˇ. Pui daꞈ laˇ. Pui daꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ le, teˇ g'aˇ k'o maˇ pui daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve leh awˬ hkawˇ na yuˬ ve chi, na ve chi pui daꞈ ceˇ. Laˇ yaˇ hk'a dehꞈ ca nyi le le. Na yuˬ ve na ve k'oˆ htaˇ laˬ hk'a dehꞈ dawˇ law leh na ve teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ ve k'o awˬ hkawˇ ceh na maˇ na gaˇ kaꞈ g'a kaˇ leh hk'e te k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ na ve k'oˆ kaꞈ oˇ hk'e tiˉ htehꞈ taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a na leh g'a kaˇ leh na yuˬ tuˬ teˇ maˬ dawˇ law gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi beuꞈ hk'awꞈ nyi k'o, hk'aw hk'oˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve heˉ. K'a muiˬ hkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh caˬ shiˉ caˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ awˬ hui awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve hk'aw kaˬ lo k'ai htawˇ kaꞈ leh dawˇ nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Laˇ huˍ meh pawehˇ ca shawˍ hk'awꞈ nyiˇ pawehˇ lonˉ cawˬ leh uiˍ jaˇ ve pawehˇ hk'awꞈ nyiˇ maˬ cawˬ le. Shehˆ maˬ laˇ, awˇ maˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma le teˇ, caˬ suhˉ caˇ ve nyiˇ, Christmas shehˆ, hk'awꞈ caˇ ve awˇ, awˬ pawehˇ lonˉ k'awꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi shehˆ maˬ ceh pawehˇ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le, shehˆ maˬ leh Liꞈ hpu hk'aw pawehˇ shehˆ maˬ uiˍ jaˇ ve ceh na nyi gaˇ ve leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn bvuhꞈ ve hk'a te tehꞈ k'o ngaˬ hui htaꞈ hteˇ, ngaˬ hui chaw maˇ heˆ ve awˬ lawn caˉ leh bvuhꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw neˉ chaw maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve yehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yehˇ leh awˬ lawn Liꞈ hpu chi bvuhꞈ tawˆ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ neˉ Liꞈ hpu g'aw shiˍ gaˇ k'o yawˇ hui ve awˬ lawn cehˇ g'a na ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi leuˆ yuˬ a ve Liꞈ hpu awˬ lawn chi tawˆ k'ai ve 23 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo taˍ leh awˬ lawn bvuhꞈ ve uiˍ jaˇ ve shehˆ maˬ cawˬ ve chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ lawn shehˆ ceuˬ chi htaꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw k'o lo, oˇ htaˇ k'o mvuhˇ kaˆ ve cawˬ, mvuhˇ yeˬ cawˬ, mvuhˇ haw cawˬ, chi beuꞈ k'o nyiˇ maˬ ceh teˇ cawˬ leh naˍ, mvuhˇ haw leh mvuhˇ yeˬ ceh k'oˆ a paˆ laiˉ g'a k'o le. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ oˇ kaˆ jaˇ kuiˬ laˬ k'o Htaiˇ miˬguiˬ teˇ awˬ yanˇ ceh cawˬ ve ceˇ, haw jaˇ leh haw jaˇ ve cawˬ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a Laˇ miˬguiˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ awˇ yanˇ kaꞈ cawˬ ve, miˬ yaˇ cawˬ, mvuhˇ k'oˆ yaˇ cawˬ, mvuhˇ kaˆ yaˇ cawˬ leh, oˇ ve suhˆ hpaꞈ piˍ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o le neˉ k'o laˬ shehˆ maˬ cawˬ shehˍ cawˬ suh ceˇ ceˇ kaˆ k'o le, teˇ hkui kaˆ ve awˬ yanˇ hk'aw loꞈ e chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ laˇ ve a dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ bon pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ e sheˍ a laˬ, 3000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ e sheˍ. Maˇ heˆ k'o 4000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo k'awꞈ e tcuh ve awˬ hk'aw lo oˇ le Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ awˬ k'awꞈ e gaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo 4000 hk'awꞈ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ teˇ co awˬ yaˇ awˬ duˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ miˬguiˬ piˇ leh chaw kaˬ lo yawˇ g'a taˍ ve Hkaˍnanˍ miˬguiˬ oˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ piˇ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh tuˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Leh hk'a dehꞈ dehꞈ ca nyi k'o, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve miˬguiˬ chi htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ chehˇ shehˍ hpaˇ chehˇ shehˍ ma chi maˇ chehˇ hawˍ maˇ chehˇ puiˉ law k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ tcuh ve mehˍ. Laˍzaˍvaˍ ca chaw nyi oˇ hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ piˇ a ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ te hk'aˇ piˇ a ve hk'a dehꞈ cawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ oˇ Eˇjiˇtuꞈ miˬ awˬ shiˍ k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ heˆ leh hk'e te leh oˇ Hkaˍnanˍ hk'aw k'awꞈ e ve hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ chaw chehˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ te a ve. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ k'oˆ laˇ mehˍ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ ca shawˍ nyi k'o nyi a taˍ sheˍ. 3000 hk'awꞈ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ ca shawˍ nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw miˬguiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a yaˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha teh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ yehˇ leh miˬguiˬ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ kaꞈ yawˇ hui chehˇ ve, dawˇ ve, yaw ve maˇ hawˍ k'o G'uiˬsha maˇ chehˇ tcuh ve g'a mawˬ ve. Maˇ maw teˇ pawˆ G'uiˬsha jawꞈ maˍ jawꞈ maˍ te nyi a sheˍ le. Liꞈ hpu awˬ peˍ k'o oˇ ve, oˇ Baˍbuˍlonˍ miˬguiˬ hk'aw chehˇ leh k'awꞈ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yanˇ 450 hk'awꞈ hk'e htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ 70 hk'awꞈ htaˇ miˬguiˬ chi k'awꞈ paˆ k'ai leh 70 hk'awꞈ taˍ leh AD taˍ leh chi beuꞈ k'awꞈ la ve yawˇ hui 1984 hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ la ve a laˬ 2000 hk'awꞈ hk'e miˬguiˬ chi maˇ g'a chehˇ ve yaˇ. Leh chi beuꞈ k'awꞈ la ve 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ ve maꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ keuˆ chehˇ ve chi beuꞈ nawˬ nyi a taꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ taˉ ve 3500 hk'awꞈ hk'e htaˇ, awˬ e hk'awꞈ hk'e htaˇ piˇ aˉ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve leh yaꞈ nyi ngaˬ hui tehˬ ve caˉ daꞈ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ htaꞈ yawˆ yaꞈ tuˬ, maˇ heˆ k'o yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ leh a shaˍ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ leh chehˇ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve pawehˇ k'oˆ ve 3 maˬ cawˬ ve mehˬ. Leh pawehˇ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o uiˍ ve maˇ k'oˆ chaw hk'aw lo uiˍ jaˇ ve k'oˆ law hkawˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Pawehˇ lonˉ 3 maˬ hk'e cawˬ ve piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi le ngaˬ hui bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ ve ceh maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ geh uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha 3 maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve hk'e te leh teˇ hk'awꞈ le le te tcuh ve 3 maˬ cawˬ ve chi awˬ lawn lonˉ dawˇ nyi leh ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve teˇ geh yaꞈ nyi awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ ceh k'awꞈ pawˆ k'awꞈ ponˬ taˉ ve kanˉ g'a tuˬ dawˇ law ve leh chi teˇ pawˆ bon hkawˇ daꞈ jaˇ ve mehˬ. Ngaˬ laˇ awˬ bon hkawˇ hk'e ceh maˇ maˬ jaw daꞈ ve yaꞈ nyi lehˬ teˇ ceuˬ le kehˉ daꞈ ve dawˇ law ve. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ yawˆ yaꞈ leh pawehˇ shehˆ pawˆ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ caˇ ve pawehˇ htaꞈ nawˬ hui suhˍ nyi hk'a gaˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve Aˍbiˆbaˍlaˆ ha pa hk'aw ngaˬ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ tuˬ maˇ yuˬ veu laˇ ve leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ g'a laˬ. Ka naˉ 19, nawˬ hui lehˬ caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ pawehˇ teˇ maˬ g'a k'awꞈ te ve yaꞈ shu awˬ hk'aw lo teˇ maˬ diˇ maˇ cawˬ ve pawehˇ hkaoˍmonˇ le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ kaˆ yaˇ nawˬ hui iˉ shiˍ shaˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, aˉ po k'oˍ pawehˇ g'a k'awꞈ te ve yoˬ. Shehˆ maˬ gaˬ mehˬ hk'a dehꞈ maˇ nyi k'o nyi maˇ mawˬ chaw hk'aw lo. Chi teˇ hk'awꞈ shehˆ pawˆ pawehˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a ca peu la ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ to nuˇ to shaˆ taˇ ve chehˇ ve, taˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, diˇ keu taˍ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ maˇ g'a yehˇ. Ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ ve shaˍ chu htaꞈ mvuhˇ htiˇ la htaˇ hk'a gaˬ maˇ g'a teh taˍ g'a caˇ peuˬ ve le. G'a tuˉ baˬ peuˬ ve. Teˇ hk'awꞈ le le awˉ lawˉ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ daꞈ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ le le awˉ lawˉ peuˬ nawˬ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ htaꞈ yawˇ awˬ e ve cuˉ g'uiˬ hk'aw maˇ g'a caˇ teˇ maˬ daꞈ jaˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o, uiˍ jaˇ ve pawehˇ lonˉ shehˆ maˬ cawˬ ve leh, awˬ lawn chi hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ k'o, oˇ ve oˉ k'oˍ peu ve liꞈ maˇ k'oˆ le, oˇ bon maˍ ve liꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ maˬ chi teˇ maˬ teˇ geh jeh yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve hk'aˬ hk'e te hawˬ leh, caˬ suhˉ caˇ ve maˇ k'oˆ, caˇ hpawˇ ceh maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve shehˆ hk'awꞈ awˬ lawn chi ca dawˇ nyi k'o, ponˬ taˉ ve awˬ lawn kaꞈ caˉ daꞈ ve, leh chi beuꞈ ve awˬ lawn kaꞈ caˉ daꞈ leh, laˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi te chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw te g'a le k'o, aˉ nyi chehˇ G'uiˬsha daꞈ laˇ leh shaꞈ shaˉ leh aˉ nyi pa taw yaꞈ nyi cawˬ ve. Leh yaꞈ nyi chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, shawˆ laˬ tuˬ awˬ pon hk'e te dawˇ law leh awˬ lawn chi kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve mawˬ ve mehˬ. Uiˍ jaˇ ve pawehˇ shehˆ maˬ cawˬ ve na g'a tuˬ sha sha k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Shehˆ maˬ chi aˬ htoꞈ ma pawehˇ le, awˬ meh a ciˉ k'awꞈ shaˍ. Shehˆ maˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le, awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma pa cawˬ le, leh shehˆ maˬ chi te ve hk'aˬ hk'e te g'a te tawˆ ve shehˆ hk'aˇ ceh k'oˆ gaˇ ve mehˬ le. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ pawehˇ shehˆ maˬ chi awˬ meh yaꞈ nyi g'a tawˆ g'a ve mehˬ. Aˉ hk'awꞈ k'awꞈ e k'o le, teˇ g'aˇ le kaꞈ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ shawˉ awˬ tawˇ yaw k'o, aˉ nyi g'a kaˉ ve bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma le ceˇ na nyi piˇ sheˍ. Uiˍ jaˇ ve pawehˇ shehˆ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ te maˇ hpehꞈ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a piˇ ve chi hk'e te tawˆ ve hk'aw, yawˇ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ yawˆ yaꞈ ve, yawˇ taˍ uiˍ ve te leh, yawˇ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ htaꞈ g'a ve chaw hk'e hpehꞈ leh te tawˆ ve hawˬ a. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ pawehˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ pawehˇ awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi teˇ maˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ aˉ po k'oˍ. Haiˬ na ve le, chi hk'e caˉ daꞈ ve le. Ngaˬ hui shiˍ jaˇ heh hk'aw aˉ po k'oˍ k'o naˍ maˇ sheˍ le, oˇ maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo teˇ geh nyi leh shehˆ maˬ chi awˬ meh chi hk'a dehꞈ g'a hkanˍ g'a leh aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ meh chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aw kaˬ lo laˬ ve awˬ meh le leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui chi teˇ maˬ te chehˇ ve. Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ k'o caˉ daꞈ k'o teˇ pawˆ teˇ chi aꞈ caˉ daꞈ ve le. Paschal, Paschal, k'oˆ ve chi teˇ maˬ ponˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui G'uiˬsha nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ yaˇ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te pehˍ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ suhˍ oˇ yehˬ miˉ aꞈ nehˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve k'oˆ taˉ leh, oˇ htaˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ te ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi awˬ caˬ g'uiˬ caˬ dawꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi aˉ poꞈ k'oˍ k'oˆ cawˬ le. Chi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, shehˆ meh chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ le. A k'aw lawˉ teˇ maˬ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a tuˬ chaw k'aw lo k'oˆ laˇ ve diˇ maˇ keu ve k'oˆ k'o chi oˇ ve Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ ve le. Leh oˇ kaˬ lo chi te ve hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ tawˆ la ve hk'a dehꞈ caˉ daꞈ laˍzaˍvaˍ chi teˇ geh dawˇ nyi yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chi caˬ g'uiˬ caˬ dawꞈ ve hk'aˬ htaˆ le caˬ g'uiˬ caˬ dawꞈ ve leh Paˍsaˍhkaˍ chi hk'aˬ htaˆ le ngaˬ hui ve ha pa liꞈ ca nyi k'o chi awˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ dawˇ nyi gaˇ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ k'oˆ ve chi hk'awꞈ htaˆ te ve le chi teˇ maˬ leh te ve hk'aˬ hk'aˇ le teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi a nyi laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ ca shawˍ k'o chi beuꞈ ngaˬ hui ha pa liꞈ ca shawˍ k'o, ngaˬ hui chi teˇ g'uiˇ hk'aw kaꞈ le, ngaˬ hui chehˇ ve lehˬ chi teˇ hkui November cawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o a laˬ hiˉ ha pa leh k'awˇ ha pa hk'e htaˇ ngaˬ hui k'o 11 ha pa chehˇ ve meh. Ngaˬ hui chaw kaꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui lehˬ awˬ yanˇ oˇ ve maˇ caˉ daꞈ taˇ-oˬ. Paˍsaˍhkaˍ chi awˬ nawˉ oˇ ve shehˆ ha pa leh awˇ ha pa awˬ kaiˍ teˇ maˬ htaˇ ceh meh. Nyi a taꞈ sheˍ k'oˆ chehˇ ve le, chi k'o mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh caˬ g'uiˬ caˬ dawꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ hkui k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇ hui lehˬ chi teˇ hkui lehˬ maˇ maw maw k'o lehˬ chi lehˬ awˬ leh meuˇ nehˉ k'o chaw k'o yawˇ hui lehˬ chi oˇ ve hk'awꞈ suhˉ hpawˇ loꞈ la ve yawˇ hui nyi. Chi pa taw nehˉ hpawˇ ca shawˍ nyi k'o le, chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui chaw k'aw lo chehˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te chehˇ ve Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ le, chi lehˬ shehˆ ha pa awˇ ha pa htaˇ ve awˬ yanˇ. Chi a nyi ve awˬ hk'aw lo nyi Paˍsaˍhkaˍ leh a k'aw lawˉ caˬ g'uiˬ caˬ dawꞈ ve chi awˬ suhˉ g'a ve chi awˬ paˇ paˇ tiˉ ve meh, teˇ ha pa tiˉ tawˆ la ve. Awˬ nyi ceh peu daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, caˬ g'uiˬ caˬ dawꞈ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve chi oˇ teˇ yanˇ meh. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ maˇ shuˍ daꞈ oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui shehˆ ha pa htaˇ leh aˬ htoꞈ ma g'a hawˇ le, nawˆ hk'ehˇ laˇ, tuˬ dehˇ laˇ cawˬ hawˇ aˬ htoꞈ ma le. Kawˆ taˍ bon aˬ htoꞈ ma g'a hawˇ le, shehˆ awˇ ha pa htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ ve cawˬ laˇ. Avocado, aˉ pawˇ shiˍ cawˬ laˇ. Pehˇ g'uiˬ, awˬ shiˍ nehˉ maˇ te te ca yuˬ caˇ ve teˇ maˬ g'a ve le. Oˬ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a chi awˬ yanˇ peu daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yaꞈ shu le, aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ k'o cawˬ paˇ ve le nyi. Chi a laˬ nehˉ ve k'awˇ ha pa leh 10 ha pa ve awˬ kaiˍ meh hk'e k'o ponˬ aˉ ve teˇ nyi ha pa htaˇ te ve. Nyi a taꞈ sheˍ chi teˇ maˬ te ve a k'aw lawˉ fuiˍ g'a tcuh gaˇ ve chi hk'aˬ htaˆ le te ve chi leh te ve awˬ meh chi aˬ htoꞈ ma le ceh na nyi g'a tcuh gaˇ ve chi htaꞈ dawˇ nyi ve k'o nyi Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ htaˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui g'a hpehꞈ g'a jaw ve ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ca nyi k'o yawˇ hui chi beuꞈ g'a caˇ chehˇ ve aꞈ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi aˉ poꞈ k'oˍ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ nyi leh te ve teˇ maˬ hpehꞈ ve meh. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ na g'a tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw awˬ lawn shehˆ lawn chi uiˍ jaˇ ve tehꞈ G'uiˬsha shawˍ ve le. Awˬ lawn k'o shehˆ lawn chi awˬ tehˬ awˬ na ca shawˍ nyi k'o yawˇ ve laˍzaˍvaˍ kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ ve a shaˍ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ chaw hk'aw lo shehˆ maˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve meh. Chi htaꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ peu daꞈ. Hk'a dehꞈ dehꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve ha pa liꞈ awˬ yanˇ cawˬ cawˇ ve, G'uiˬsha dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htoꞈ ma laˬ tuˬ ve dawˇ law ve kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ a k'aw lawˉ teˇ maˬ nyi k'o pawehˇ shehˆ maˬ chi awˬ meh ceh shiˍ piˇ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Paˍsaˍhkaˍ, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve, naˍ baꞈ shehˆ aˉ poꞈ k'oˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ nyi laˇ sheˍ uiˍ jaˇ ve chi shehˆ maˬ te ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ leh te ve le. Chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve uiˍ jaˇ chi teˇ maˬ yoˬ meh. Yaꞈ shu ve shehˆ maˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ leh te le, Paˍsaˍhkaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw te le k'oˆ tcuhˉ kuiˬ cawˬ yoˬ meh. Htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ k'oˆ, ponˬ ve htaꞈ chi lehˬ ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh maˇ leuˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ sheh k'ai ve, yawˇ suh cawˇ kaꞈ maˇ suh leh yaꞈ nyi a shaꞈ g'a ve chi teˇ maˬ ponˬ aˉ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh chi beuꞈ te teˇ hk'awꞈ le le maˇ leuˇ tuˬ k'oˆ chi g'a coˇ caˇ ve meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le, chi lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ leh g'a ha lehˬ chehˇ ve yaꞈ nyi a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ lehˬ ponˬ aˉ ve yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ nu chehˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve leh aˉ poꞈ k'oˍ hk'aˬ htoꞈ ma le. Aˉ poꞈ k'oˍ k'oˆ ve chi te ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ law ve, nyi a taꞈ sheˍ yawˇ te htaˇ laˍzaˍvaˍ cawˬ ve teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ tuˬ chi hk'e le. Yawˇ haˉ peuˉ hk'aw lo k'ai ve awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, zuhꞈ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te tcuh leh aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi le. Nyi a taꞈ sheˍ nawˬ hui chehˇ ve aˉ poꞈ k'oˍ ceh yaꞈ nyi k'o chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ dawˇ law chi te ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ ha te tawˆ leh laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh coˇ caˇ leh G'uiˬsha te tcuh ve chi shehˆ maˬ maˇ leuˇ hpehꞈ meh. Teˇ g'aˇ le le ve ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ cawˬ ve G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve leh yaꞈ nyi chehˇ ve chi G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve chi g'a laˇ. Laˇ g'a k'o awˬ peˍ ceh caˇ chehˇ ve yaꞈ nyi maˇ g'a caˇ k'o aˬ htoꞈ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Shawˉ lehˬ cehˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve meh. Chi pa taw G'uiˬsha te laˇ ve nyi k'o, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha cawˬ ve te laˇ ve cawˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le leh yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma g'a yuˬ ve oˇ ve htaꞈ g'a lehˬ leh te cawˇ ve leh laˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e dawˇ law ve nyi laˇ sheˍ. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ Paˍsaˍhkaˍ. Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ lawn chi ca htaꞈ nyi k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ k'oˆ, ponˬ piˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh uiˍ jaˇ ve pawehˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ shaˉ leh te chehˇ ve mehˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve te ve chi htaꞈ oˇ htaˇ nyi a yaꞈ sheˍ hkaoˍmonˇ k'o tiˉ kaꞈ maˇ keu k'oˆ htaˇ, keˍ mvuhˇ keˍ chiˆ te leh mvuhˇ hpeuꞈ teˇ haˉ mehˆ laˇ. G'uiˬsha tcuh yaˇ oˇ ve yawˇ ve kanˉ te paˍ Moˉseˍ k'oˆ piˇ leh, yaꞈ puiˉ te caˇ tuˬ te, te kaꞈ maˇ meh teˇ ceuˬ le kaꞈ awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a biˇ maˇ g'a te mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ keˍ mvuhˇ keˍ chiˆ ve hk'aw lo g'a gu leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o maˇ mvuh k'o G'uiˬsha suh ve gaˬ la piˇ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw g'aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha te tcuh ve, yawˬ ehˉ suhˍ chehˇ leh cawˇ le, aˉ k'aꞈ suh cawˇ yehˬ miˇ suh leh awˬ taꞈ peu k'oˆ ve laˇ, oˇ a k'aˉ suh neˇ k'o, oˇ ve ponˬ piˇ ve. Chi teˇ maˬ lehˬ, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ leh awˬ hiˆ aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ tcuh leh te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu aꞈ kehˉ daꞈ ve laˇ, shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ mehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ chi hk'e te tcuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon teˇ hpehꞈ ve leh G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, Paˍsaˍhkaˍ chi aꞈ nyi ve k'o ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, nyi a taꞈ sheˍ ponˬ laˇ ve pawehˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ k'awꞈ tehˆ laˇ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve cawˬ ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, Yeˍsuˆ awˬ meh teˇ maˇ heˆ k'o maˇ g'a. Awˬ meh awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ k'aw a shaꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve Yeˍsuˆ teˇ yawˬ yawˇ awˬ meh maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'oˆ leh, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ k'oˆ tawˇ hkawˇ chi k'oˆ tehꞈ awˬ mehˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve ponˬ ve g'a gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve k'oˆ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve aˬ htoꞈ ma le, Paˍsaˍhkaˍ ngaˬ hui ve yawˬ ehˉ G'uiˬsha taˇ leh yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ponˬ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a ve. Chi pa taw chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˇ htaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˬ ehˉ pa taw ponˬ ve, yawˬ ehˉ suhˍ pa taw ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ le yehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ponˬ aˉ ve baˆ hk'aˬ ma cha hk'aˬ ma yaꞈ htawˇ kaꞈ hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ yawˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ k'oˆ leh chi hk'e te maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ 5 ka naˉ 8 k'oˆ ve, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui na nyi hkawˇ kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve Hkriꞈ lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve aꞈ kehˉ yaꞈ nyi leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve chi g'a peuˬ ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Laiˉ hk'a laiˉ pawˆ bon hkawˇ hk'a dehꞈ na k'o g'a kaˇ cawˇ ve, chaw yaˇ chi paw la k'o teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha shawˍ laˇ ve chi a venˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ venˇbaˆ te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o suh-oˬ k'oˆ ve yoˬ mehˬ. Hk'aˬ hk'e na taˍ mehˬ. Nawˬ paˇ meuˬ ve chaw suh pun meuˬ a na maˇ shiˍ oˇ ve. Awˬ pa awˬ e geh paw la keuˆ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ suh peuˬ ve tehꞈ shawˍ laˇ ve. Chi pa taw yawˇ liꞈ shehˆ haiˬ k'oˆ leh teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e le, k'awꞈ g'a paw ve. Oˇ ve teˇ maˬ htawˇ teˇ k'oˆ laˇ ve chi ngaˬ hui nyi taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa k'o, suh-oˬ ve mehˬ. Yaꞈ nyi mui a ve ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ cawˬ na. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve chi g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh hk'a peu-eˬ gu a laˇ mehˬ. Na nyi hkawˇ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le cawˬ chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve te awˬ tehˬ awˬ na k'o mehˬ, nawˬ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ g'a-oˬ laˇ. Na g'a sheˍ mehˬ. Liꞈ hkawˇ te chehˇ ve k'a chehˇ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh haꞈ yuˬ laˇ. Oˇ teˇ maˬ maˇ heˆ k'o a hk'e le ceh yoˬ mehˬ. Hk'aˬ hk'e na taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o a hk'e le ceh Liꞈ hpu k'awꞈ hk'aˬ k'oˆ leh le. Nyi a taˍ sheˍ. G'uiˬsha G'uiˬsha mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve chi neˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yaˇ. Neˇ lehˬ shiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a shuˍ le k'oˆ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ sheˍ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi beuꞈ chaw haiˉ ca heuˆ maˇ heˆ laˇ-oˬ yaˇ k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ k'o paˍ ve g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ ve, tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw ve haꞈ yuˬ ve, hpeꞈ ve g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ ve, a tuˬ teˇ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ heˆ awˬ ha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ oˇ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ e htaˇ, oˇ neˇ kaꞈ hk'e te k'oˆ ce la chaw haˉ mehˆ cawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve nyi a taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi a sheˍ, cawˬ k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ kaꞈ chaw haˉ ca daꞈ maˇ heˆ tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ ve pa taw taˇ ha lehˬ. Aˬ htoꞈ ma ha lehˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ meh g'a peuˬ bvuhꞈ peuˬ oˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ gaˇ ve oˇ ve htaꞈ g'aˇ htaꞈ lehˬ, shaˍ teꞈ maˇ te k'o yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh chi hk'e cawˬ ve mehˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ yonˍ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha maˇ te jaw jaw, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a te te la chaw liꞈ hkawˇ k'a puiˉ chaw ehˉ maˇ heˆ, bon vaˬ puiˉ chaw ehˉ maˇ heˆ cawˬ la ve mehˬ. Chi pa taw Maꞈhtehˍ 7:21 k'oˆ ve teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, chaw ehˉ ca maˇ mehˆ mehˬ ngaˬ hui suhˍ laˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, oˇ teˇ g'uiˬ shaˍ lonˉ teˇ g'uiˬ yaꞈ oˇ ve aꞈ, a tuˬ te ve, laiˉ ceuˬ te ve, oˇ teˇ g'uiˬ teˇ yaꞈ hk'aˇ nyi a tehꞈ chi hk'e ve aꞈ. Chi pa taw awˬ htaꞈ hpawˇ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˬ. Ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ peh jaˇ. Bon yehˬ hk'aw laˬ k'o hkehˇ awˬ ve dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o chaw nyi ma hk'aw G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve cawˬ la ve mehˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ caˬ suhˉ ca ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a dawˇ law leh dawˇ nyi cawˇ ve ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ nyi ngaˬ g'a peuˬ laˇ. Paˍsaˍhkaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ ve pawehˇ uiˍ jaˇ k'awˇ teˇ maˬ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ teˇ maˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ nawˬ hui g'a-oˬ laˇ k'oˆ leh yaꞈ nyi, oˇ ve htaꞈ huˉ yeˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon uiˍ ve teˇ maˬ g'a te cawˇ ve yaˇ. Aˉ nyi teˇ pawˆ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ oˇ ve คริสตจักรฟ้าห้าม ve bon kawˇ laˇ ผู้ปกครอง teˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ hui chi teˇ hkui ha lehˬ bon kawˇ maˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve daꞈ jaˇ. Leh awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve, chaw paˇ paˇ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ชัยปราการ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ yaˇ naˍ htaiˇ chaw naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ awˬ meh leuˇ leh a ceˇ lawˬ hkawˇ ve, g'aˇ ve yaˇ hk'aw lo yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ hawˇ ve le. Naˆ tsuhˇ hawˇ ve awˬ hk'aw lo, naˆ shiˍ k'oˆ laˇ, yaˇ maˆ, yaˇ baˆ, chi hawˇ ve leh hawˇ maˇ jaˇ ve a shuˍ jaˇ. Leh teˇ pawˆ teˇ chi taˍ nuꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo shiˉ taˆ ve kaꞈ, teˇ co-e htawnˍ hk'aw chehˇ leh suh tuˬ te a piˇ ve law. Cawˬ dawˬ paˇ chehˇ ve yaˇ miˇ mehˬ. Oˇ hk'e te piˇ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ. Oˇ chehˇ ve hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve law k'o, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ le oˇ htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve te ve law. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh le, bon lawˬ leh oˇ hk'e te ve, teˇ pawˆ teˇ oˇ hk'e te leh yawˇ kaꞈ dawˇ ve kaꞈ pa, te hk'aˇ kaꞈ pa ve hk'aw lo maˇ maw htaˇ, yawˇ htaꞈ teˇ co te ve kaꞈ 25 hk'awꞈ k'awꞈ te laˇ ve ceˇ awˬ suhˉ htawnˍ hk'aw chehˇ tuˬ le ponˬ k'ai naˉ. Teˇ co la 50 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ dawˇ 25 hk'awꞈ k'awꞈ te laˇ ve ceˇ. 25 hk'awꞈ k'awꞈ nawˉ teˇ kuiˬ k'awꞈ yawˆ laˇ leh, 13 hk'awꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ maw cawˬ pawˆ chehˇ ve mehˬ. Leh chi teˇ g'aˇ 13 hk'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ oˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hkui saˍ laꞈ ma te chehˇ ve mehˬ. Paˇ paˇ bon yehˬ te chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ cawˬ maˇ leh oˇ ชัยปราการ k'oˆ ma yawˇ kaꞈ oˇ bon yehˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te chehˇ le yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'o 13 hk'awꞈ sho jaˇ neˇ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve mehˬ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve 13 hk'awꞈ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve yawˇ teˇ co-e suh tuˬ dawˇ ve a k'aw lawˉ teˇ htehꞈ k'o mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ teˇ k'awꞈ yawˇ k'awꞈ yawˇ leh 13 hk'awꞈ ceh g'a chehˇ ve, 13 hk'awꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, a hk'aˬ ma k'awꞈ bon uiˍ le. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ g'a ve oˇ ceh uiˍ jaˇ ve bon awˬ shiˉ chi beuꞈ oˇ ve tawˆ la ve awˬ hk'aw lo leh tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ ha lehˬ bon hkawˇ ceh teˇ yaw chehˇ ve teˇ nyi teˇ nyi leh awˬ leh teˇ maˬ a htoꞈ ma bon uiˍ jaˇ le yawˇ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ le. Shiˍ a laˇ. Ngaˬ leh htawnˍ hk'aw maˇ g'a chehˇ k'o, hk'awꞈ mawˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ a meh teˇ hkui chaw oˇ ve hawˉ paˍ peh jaˇ ve law. Teˇ pawˆ teˇ maˇ mawˬ k'o yawˇ a hk'aˬ le. Ca tiˇ pehˍ la tuˬ ve ceˇ, yawˇ kaꞈ shiˍ jaˇ law law chi a. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon k'o hk'awꞈ ma maˇ ve chi hk'a biˇ mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ ve mehˬ ngaˬ hui kaꞈ viˉ teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ venˇbaˆ te leh venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui ponˬ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi na nyi hkawˇ na chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ g'a peuˬ laˇ. Chi pa taw hk'awꞈ caˬ suhˉ caˇ ve le, chi awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve mehˬ. Ngaˬ ponˬ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ bon uiˍ cawˇ ve tawˆ la cawˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ ve maˇ k'oˆ, caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ suhˉ awˬ nu chi teˇ maˬ pawehˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˬ. A htoꞈ ma htaꞈ pa taw G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ maˬ te tcuh ve le g'a na g'a cawˇ ve leh ngaˬ hui ca nyi htaˇ Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ caˇ ve hehnˇ jaˇ. Caˇ ve maˇ jaˇ. Laiˉ g'a k'o, awˬ chu kaꞈ cawˬ la paˆ, laiˉ g'a k'o, naˍ naˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hehˇ la paˆ, pa haˉ kaꞈ cawˬ la paˆ laiˉ g'a. Leh dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve laˬ tuˬ teˇ hk'awꞈ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui caˇ ve aꞈ kehˉ te leh oˇ lawˇ kiˍ yaˇ caˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ cawˇ leh k'oˆ piˇ ve laiˉ g'a. Teˇ caˬ cawˬ caˇ caˇ peuˬ maˇ heˆ. Leh yaꞈ nyi cawˬ caˇ k'o shawˉ k'o caˇ tuˬ ve shawˉ teˇ shehˉ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve maˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e hk'aˆ chi teˇ mvuhˇ hpaw lawˇ hk'aˬ le, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ oˇ hk'awꞈ ma awˬ shiˉ g'a naˍ maˇ shiˍ. Mehˆ k'o caˇ bvuhˆ ve ceh le nyi awˬ moˍ. Chaw hk'aw lo nyi laˇ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha chi teˇ maˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuh ve chi teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ heˆ, awˬ hinˉ awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ leh chi lehˬ chi beuꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ a shaꞈ hpehꞈ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh ve mehˍ. Shiˍ ce ve G'uiˬsha lehˬ shiˍ sheh k'ai leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te ca g'a le. Nyi a htaꞈ cawˬ kaꞈ ca chehˇ nyi iˉ kaˆ kaꞈ hk'a cawˇ haˍ ve shuˍ ve chaw hk'aw lo maˇ heˆ laˇ. Teˇ hk'awꞈ teˇ yanˇ G'uiˬsha iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ piˇ k'o hk'aˬ hk'e te nawˬ te ve ca g'a le. G'aˇ hteꞈ chiˆ piˇ lawˬ k'o hk'aˬ hk'e te nawˬ te ve chi teꞈ la le. Hk'a peu-eˬ ca k'oˆ k'o a shaꞈ g'a teꞈ ce g'a caˇ g'a dawˬ ve chi G'uiˬsha te leh caˍ piˇ taw piˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh leh G'uiˬsha bon uiˍ chehˇ ve teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te tcuh ve chi hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ lawˇ jaˇ kaꞈ oˇ hk'e ve nyi a taˍ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi te shiˉ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ oˇ awˬ miˬ tcuhˉ k'ai leh oˇ mehˆ shawˍ hpawˇ k'ai law. Yaˇ chaw maˇ miˬ guiˬ ve g'aˇ hteꞈ hpaw leh miˬ tcuhˉ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ maꞈ bawˆ chehˇ ve chi beuꞈ maˇ miˬ guiˬ suhˍ shaꞈ jaˇ mehˍ. Maˇ maw k'o oˇ kaꞈ oˇ ve miˬ online hpfuhˆ chehˇ ve kaꞈ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh chi beuꞈ chaw moˍ laiˉ moˍ cawˬ ve kaꞈ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh oˇ miˬ online aꞈ g'aˇ hteꞈ caˇ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ lawˬ k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve, yaˇ chaw chi yawˇ hui miˬ guiˬ awˬ ti maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ gaˇ leh g'aˇ hteꞈ hiˉ yuˬ chehˇ ve, chi pa taw suhˍ shaꞈ jaˇ. Miˬ guiˬ leuˉ leh k'o nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui k'o miˬ guiˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve chaw ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve miˬ guiˬ suhˍ shaꞈ leh maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ leh miˬ guiˬ haꞈ shaˉ ve maˇ kaˇ jaw. Nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui ve miˬ guiˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ leh g'a chehˇ a ve miˬ guiˬ chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ oˇ ve a shu yaꞈ kaꞈ k'awꞈ ga sheˍ, awˬ g'aˇ piˇ sheˍ, hk'aˬ ma teˇ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ga sheˍ, a shu awˬ viˉ paˍ kaꞈ oˇ hehˆ paˍ miˬ guiˬ awˬ gaˇ oˇ ceˇ hk'a lehˬ jaˇ. Chaw hk'aw lo te caˇ te dawˬ ve awˬ shiˉ hk'awꞈ ma g'a caˇ ve hkawˇ hk'aˇ naˍ baꞈ k'aw k'oˆ ve le, oˇ ve te caˇ te dawˬ ve lawˬ lawˬ e ve awˬ hk'aˇ te leh chi teˇ maˬ oˇ hehˆ paˍ miˬ guiˬ awˬ ta 15 naˍ hteˇ chaw k'ai leh oˇ tawˇ hkawˇ ca yaw ve shaˍ yawˇ to. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui miˬ guiˬ maˇ cawˬ, shu hkawˇ kaꞈ maˇ peꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ yoˬ mehˍ, taˇ k'oˆ keu ve maˇ heˆ mehˍ. Ca shiˍ ve hk'aˬ kaꞈ ca hkehˇ Laˇ huˍ yaˇ chi shu hkawˇ kaꞈ maˇ peꞈ ve ceˇ. ทำนา k'o ทานา, ทานา k'o shiˉ shehˇ ve le, oˇ na ทำ maˇ puiˉ a. Ngaˬ hui oˇ hk'e ve chaw, yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, chi beuꞈ g'a caˇ chehˇ ve awˬ shiˉ maˇ jaˇ. Ca g'aw k'o nyi a taˍ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi mawˬ leh, chi caˬ shiˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. G'uiˬsha hk'awꞈ ma ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ ma htaꞈ ga laˇ ve nyi a taˍ sheˍ, awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma cawˬ le. Shaˍ tiꞈ g'a te ve laiˉ pawˆ ngaˬ hui hpu shi g'a gaˇ te leh hpu shi haꞈ jaˇ mehˍ. Leh laiˉ pawˆ ngaˬ hui dawˇ ve le, hpu shi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca k'o oˇ ve g'a k'o hkehˇ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ, Liꞈ hpu k'oˆ ve ceˇ. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ ve ngaˆ teˇ hpaˍ nyi, suhˉ ve teˇ hpaˍ nyi, teˇ ceuˬ le G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ le htaꞈ leh chaw hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ hkawꞈ awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'o a shuˍ leh G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve chaw yaˇ Chi pa taw taˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ, aˬ htoꞈ ma g'a deh tuˬ, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ maˇ k'oˆ, chaw hk'aw lo k'oˆ a ve oˇ teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui awˬ lawn maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha awˬ lawn G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ shehˍ hpaˇ. Chi pa taw chaw hk'aw lo lawˬ hkawˉ piˇ chehˇ ve Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ hkawꞈ shehˆ chi shehˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'aw lawˉ ca-oˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ, keu laˇ, piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ maˇ te-o ka naˉ 34 k'oˆ ve, 33 k'awꞈ k'oˆ sheˍ, 32 kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve daꞈ jaˇ. G'uiˬsha maˇ ca ca te leh g'aˇ hteꞈ dawˇ leh hpu shi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve chi beuꞈ shaˍ aˉ naˆ chaw G'uiˬsha maˇ shiˍ ve hk'e te ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shiˍ ve chaw oˇ hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui shiˍ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh yawˇ lehˬ caˍ piˇ taw laˇ shehˍ hpaˇ teˇ ceuˬ le k'o yawˇ haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve chi a yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, leuˉ leh k'o ngaˬ hui shu a ciˉ neh tehˆ laˇ kaꞈ g'a mawˬ cawˇ ve hk'aˬ ma peu daꞈ ve, hk'aˬ ma bon uiˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw hk'aw lo chehˇ a ve, hk'aˬ ma bon uiˍ ve hkawꞈ nyi nawˬ shu k'o nyi, ngaˬ hui lehˬ teˇ hk'awꞈ ma te k'o caˇ ciˇ k'awꞈ keu a ve maˇ heˆ laˇ. Dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Lawꞈ chehˇ ve hk'awꞈ ma ma awˬ bon shiˉ g'a ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te piˇ ve mehˍ. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve hk'aw lo caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve chi awˬ tcuhˉ yaˇ gaˬ k'o nyi a sheˍ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh bon naꞈ piˇ chehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ shehˍ k'a piˇ chehˇ ve, chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo te k'oˆ ve. Chi pa taw bon pawehˇ chi teˇ maˬ te maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu kaꞈ k'oˆ maˇ jaˇ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ ve chi hk'awꞈ ma te keunˍ ve le. Yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a keunˍ ve, teˇ ceuˬ le kaꞈ yawˇ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw cawˇ ve, yawˇ htaꞈ piˇ cawˇ ve kaꞈ chi hk'a dehꞈ k'oˆ a ve tawˇ naˉ shehˆ ka naˉ k'awˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu yawˇ htaꞈ taˇ piˇ k'oˆ chaw hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ. G'uiˬsha hk'awꞈ ma haꞈ shaˉ leh yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ paˍ, yawˇ lehˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ leh piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ceh ngaˬ hui lehˬ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chi pa taw hk'awꞈ ma yawˇ htaꞈ g'a dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ bon uiˍ cawˇ le. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve te ve, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ceh g'aˇ hteꞈ heh la cawˇ ve yaˇ, g'aˇ hteꞈ maˇ la cawˇ ve, chaw ceh maˇ heˆ, awˬ g'aˇ ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le hpawˇ kaꞈ piˇ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ heh la cawˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'awꞈ ma chiˇ mvuh htaꞈ g'a keunˍ ve le. Chiˇ mvuh ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve meh. Chi pa taw, pawehˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'oˆ htaˇ, teˇ hpaˍ le awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve chi htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve aꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi mawˬ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh k'oˆ ve teˇ maˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ, pawehˇ tcuhˉ kuiˬ. Aˉ po k'oˍ k'oˆ a ve chi maˬ hk'aˬ hk'e le. Chi hk'a dehꞈ awˬ hinˉ awˬ ha te maˍ ve chi, chi beuꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui teˇ yanˇ ve meh. Ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti chi teˇ hkui teˇ yanˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te tcuh ve G'uiˬsha. Yehˬ hk'aw kaꞈ taˇ chehˇ chi hk'e htaˇ k'o hk'aˬ le, chi teˇ yanˇ lehˬ a laˬ k'awˇ ha pa leh teˇ chi ha pa awˬ kaˍ hk'aw te tcuh ve. Aˉ po k'o aˉ awˬ maˬ hpawˇ aˉ k'aꞈ awˬ ca te. Maˇ k'o heh hk'aw k'ai maˇ k'o oˇ suhˉ taˍ te aˉ k'aꞈ ca hk'e te tawˇ naˉ leh dawˇ nyi mehˍ. Leh shiˍ nawˬ hui chehˇ ve chi chaw kaꞈ chi teˇ hkui teˇ yanˇ ve mehˍ nawˬ hui chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ te awˬ hoˉ k'o chi beuꞈ maˇ biˇ sheˍ, maˇ lawꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ hkiˆ piˇ laˇ ve oˇ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh chi g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai k'oˆ leh chi teˇ maˬ awˬ hinˉ awˬ ha te tcuh ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ yoˬ le uˉ te chi sheˍ. Chiˇ mvuh ve ka naˉ uiˍ k'awˇ chi ka naˉ teˇ chi, teˇ chi nyiˇ hk'aw k'oˆ ve, a shaꞈ suhˍ chi hk'awꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ daꞈ k'o hiˉ chi hk'awꞈ leuˉ leh maˇ k'ai taˍ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw a shaꞈ chi hk'e ceh ceh ngeh ve chehˇ tcuh laˇ ve chi teˇ ceuˬ le miˬguiˬ hk'oˆ awˬ g'aˇ kaꞈ taˇ va, teˇ ceuˬ hk'oˆ awˬ yawˇ kaꞈ taˇ shiˍ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ dawˇ nyi, g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ dawˇ nyi, g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ dawˇ nyi k'oˆ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve g'a tuˬ awˬ suhˉ g'a caˇ tuˬ kaꞈ chaw haiˉ ca maˇ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi chehˇ ve chi taˍ ve hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ ceh dawˇ nyi k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui chehˇ ve chi beuꞈ chi teˇ hkui teˇ yanˇ, ca te maˇ te k'o a meh teˇ g'aˇ k'awꞈ k'o hk'a peu-eˬ maˇ gaˬ la kaꞈ cawˬ la puiˉ a mehˍ. Awˬ lawn k'o a shuˍ shuˍ le a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh ngeh ve, chi hk'e yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve chaw hk'aw lo te ve le, aˉ po k'oˍ pawehˇ k'oˆ ve teˇ laˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh nyi haꞈ shaˉ leh k'oˆ ve chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te ve leh, aˉ po daꞈ daꞈ veuꞈ awˬ lawn teˇ hkui teˇ k'o yawˇ kaꞈ le, chi awˬ hinˉ awˬ ha te leh dawˇ nawˇ G'uiˬsha dawˇ nawˇ ve te chehˇ ve mehˍ. Le chi awˬ hinˉ awˬ ha te leh dawˇ nawˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o G'uiˬsha le ponˬ taˉ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve chi haꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ jaˇ sheˍ ve chi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ mehˍ. Yaꞈ nyi chi biˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ chi maˇ lawꞈ, miˬguiˬ chi shoꞈ shaꞈ ve, miˬguiˬ chi pa haˉ cawˬ ve, miˬguiˬ chi naˬ ve gawˬ ve cawˬ ve maꞈ cawˬ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ ve mehˍ. Mvuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ shawˉ maˇ mawˬ k'o nawˬ g'aˇ hteꞈ g'a keu ve, a naˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ laˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma le G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ shaˉ hkiˆ maˇ k'oˆ shaˉ caˆ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ dawˇ law leh yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ k'oˆ leh k'oˆ a laˇ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw nyi laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ le miˬguiˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve cawˬ ve mehˍ. Ca te maˇ te ha lehˬ, ha lehˬ paw sha bon hkawˇ Yeˍsuˆ awˬ yonˍ k'o maˇ naˬ, maˇ gawˬ, maˇ suh le, maˇ mawˇ puiˉ. Htaˇ kaꞈ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ ngaˬ hk'e le le oˉ k'oˍ g'a nyiˉ le, daꞈ jaˇ hk'e k'oˆ la ve mehˍ. Maˇ cawˬ. Oˉ k'oˍ mvuh g'aˇ hteꞈ soˉ ve, yaꞈ hk'aˇ hkehˇ Liꞈ hpu k'o teˇ hkeh le le kaꞈ g'awˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ, teˇ caˆ le le. G'a hkanˍ tuˬ yoˬ tuˬ ve hkanˍ ve leh, uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'aw lo teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ taˇ leuˉ mehˍ. Nawˬ chaw hk'aw lo co co chehˇ tuˬ maˇ heˆ, teˇ hkui teˇ yanˇ yaꞈ hk'aˇ chaw chehˇ chi hk'aˬ hk'e te leh laˬ tuˬ ve gu a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la tuˬ ve leh yawˇ miˬ chehˇ tuˬ oˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ g'a gu ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te maˍ leh, aˉ po k'oˍ te tcuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ yaꞈ nyi gu leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha hk'aˬ ma piˇ laˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ. Heˍbrehˇ 13 awˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yeˬ ve venˇ maˇ cawˬ, venˇ k'oˆ taˇ chehˇ kuiˬ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve venˇ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e le dawˇ law leh ca chehˇ ve yoˬ. K'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi chi hk'a g'a ve chi hk'a peu-eˬ chehˇ a, oˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a tuˬ teˇ co caˆ k'oˆ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, hpu shi bawˆ jeˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo taˇ shaw hpoˆ, yaw taˆ puiˉ ve, chaw hk'awˇ cawˬ ve, hpu shehˍ ma cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ k'o a shaw hpoˆ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ. Teˇ ceuˬ kaꞈ hpu shi g'aˇ va maˇ k'oˆ, leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tehˆ maˍ laˇ ve, paw sha paˍ, paw sha paˍ, paw sha paˍ nyiˇ shehˆ g'aˇ awˬ lawn hpu shi teˇ caˉ taˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'awꞈ ma shu leh g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law k'oˆ leh chaw hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ to htaꞈ hpaˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ co caˇ chehˇ ve tcuh Pawˇluꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve oˇ hk'e g'a te ve mehˍ. Chi pa taw aˉ poꞈ k'o awˬ hoꞈ ha ce nyi mawˬ chehˇ ve mehˍ. Maˇ maw k'o naˬ ve ceˇ, maˇ maw k'o suhˉ yuˬ k'ai ve, maˇ maw k'o suh ve, maˇ maw k'o a shaꞈ shoˇ ve, maˇ maw k'o chi hk'e oˇ hk'e htaw ve k'oˆ, chi kaꞈ awˬ hiˉ awˬ ha hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ ve mehˍ. Leh maꞈ g'aˇ hteꞈ kuiˉ chehˇ ve teˇ nyi k'awꞈ nyiˇ g'aˇ suh chehˇ leh shu mvuhˇmiˬ k'o, chi lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui chehˇ ve, chi htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yaꞈ nyi awˬ hiˉ awˬ ha g'a hpehꞈ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha hk'aˬ ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ naꞈ laˇ tuˬ oˇ htaꞈ g'a dawˇ law ve mehˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 16:13, nawˬ hui hk'a dehꞈ shaw taˍ-oˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ leh yeˬ chehˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh nyi ma haꞈ haˉ te chehˇ-oˆ. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh te yaꞈ nyi ve a shaꞈ k'oˆ ve chi pa taw hk'aˬ hk'e le. Sho shaꞈ ve, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ chehˇ ve ce, daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve co co G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh oˇ kaˬ lo g'a te ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw hk'aw lo k'oˆ ve, k'aw jaw bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ hkawˇ oˇ ve chi hk'e k'oˆ ve, nyi loˬ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ chaw yaˇ hui geh cawˬ leh, yawˇ yawˇ hui geh G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ to yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ gaˬ sheˍ chi aꞈ, lawˬ a ve mehˍ, chi taˇ leuˇ piˇ k'oˆ ve chi pa taw, g'aˇ hteꞈ g'a caˇ k'o caˇ bvuhˆ leh leuˇ ve taˇ te mehˍ. Cawˬ kaꞈ chi teˇ hkui teˇ yanˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma te leh nyi aˉ poꞈ k'o te ve hk'aw lo cawˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, yawˇ lehˬ yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ, mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, chaw hk'aw lo chehˇ ve chi tuꞈ hkanˍ ve, sho shaꞈ ve, naˬ gawˬ ve, biˇ ve maˇ heˆ miˬguiˬ chi teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o biˇ sheˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ oˇ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ law yaꞈ nyi coˇ kaꞈ gaˬ hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te maˇ k'oˆ, yawˇ hkawˇ na yuˬ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ ciˉ kaꞈ taˇ nuˇ k'oˆ chi yoˬ. Awˬ lawn hk'aˬ ma le. Mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ shiˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ, dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ, paˆ nawˬ ve maˇ cawˬ, naˬ ve maˇ cawˬ, chi hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ ve teˇ nyi k'o hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, caˬ suhˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi maˇ g'a leuˇ mehˍ. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ Liꞈ hpu leuˇ a ve, tawˆ k'ai ve 23 chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, jaˇ ve pawehˇ shehˆ maˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve leh yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ shiˉ awˬ nu naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ ve leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ lonˉ chi a nyi k'o, pawehˇ shehˆ maˬ chi teˇ hk'aˇ chi sehˆ k'oˆ gaˇ ve le. Paˍsaˍhkaˍ leh awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve leh aˉ poꞈ k'oˍ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ leh meuˇ htaˇ ka naˉ ehˉ 19, suhˍ hiˉ awˬ hk'aw lo ceh chi sehˆ k'oˆ ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ chi hk'aw lo k'oˆ ve teˇ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ hoꞈ ha te tawˆ ve mehˍ. Ponˬ taˉ ve awˬ lawn htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve dawˇ nawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ ve dawˇ nawˇ maˇ k'oˆ, leh g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ law maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te tawˆ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui yawˆ yaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ. Chaw hk'aw lo teˇ chi hk'aw lo k'oˆ ve taˇ ve maˇ k'oˆ, te ve maˇ k'oˆ, g'a daꞈ kehˬ ve mehˍ G'uiˬsha piˇ ve. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a leuˆ ve leh g'a taˇ ve G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha cawˬ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o taˇ ve kaꞈ nyiˇ shehˆ maˬ cawˬ ve mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha mawˇ ceh hk'awꞈ piˇ ve. Oˇ ve lehˬ 10 pun mehˍ. Nawˬ mawˇ mehˆ oˇ ve taˇ ve maˇ shawˍ. Laiˉ g'aˇ ngaˬ bon hkawˇ maˬ oˇ taˇ ve 10 pun k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Saˍ laꞈ hk'e mehˆ mehˍ. Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ ve cawˇ a. 10 pun ceh G'uiˬsha mawˇ ceh hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. Cawˇ jaˇ. Awˬ lawn 90 pun ceh nawˬ mawˇ yoˬ. Nawˬ kanˉ te k'o G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ 10 pun ceh G'uiˬsha mawˇ. Oˇ ve hk'awꞈ piˇ awˬ k'aw lawˉ teˇ htehꞈ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ taˇ ve hk'aˬ le, 10 pun awˬ leuˉ taˇ ve aꞈ. Oˇ ve lehˬ nawˬ ha k'aˉ leh taˇ piˇ ve Saˍtanˍ taˇ ve oˇ teˇ maˬ tawˆ la ve mehˍ laˇ. Leh chaw hk'aw lo k'oˆ a ve, taˇ ve G'uiˬsha piˇ ve chi g'a daꞈ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le le chaw hk'aw lo oˇ htaˇ k'o yawˬ ehˉ yehˇ ve laiˉ ceuˬ yehˇ ve le, yaꞈ shu caˇ tuˬ g'a k'oˆ htaˇ daꞈ kehˬ k'oˆ htaˇ laˬ chi teˇ maˬ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ. Taˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh g'a taˇ ve. Awˬ shiˍ awˬ nu taˇ ve maˇ k'oˆ, g'a biˇ ve mehˬ. G'uiˬsha maˇ k'oˆ, G'uiˬsha g'a daꞈ k'o g'a daꞈ kehˬ ve mehˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ leuˉ piˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui pa taw chi hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve chi bon lawˬ htaˇ ceh maˇ heˆ mehˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ zuhꞈ htaˇ, nawˬ yaw htaˇ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, aˉ poꞈ veuꞈ ve maˇ k'oˆ, mawˇ vuiˬ ve maˇ k'oˆ, hpu shi yehˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha g'a taˍ uiˍ ve mehˬ chi teˇ maˬ. Chi pa taw teˇ yanˇ le le kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ shehˆ hk'aˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te tcuh htaˇ lehˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ leh, G'uiˬsha bon uiˍ ve te tawˆ ve g'a daꞈ piˇ ve leh, taˇ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ g'a biˇ ve mehˬ. Chi hk'e teˇ hk'awꞈ shehˆ pawˆ pawehˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve. Hawˉ hk'aˆ ceh k'oˆ law. Hawˉ hk'aˆ k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ miˇ awˬ ta shawˍ ve mehˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ te ve awˬ ta leh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ to nuˇ to shaˆ taˇ la chehˇ ve teˇ yanˇ, diˇ keu taˍ ve hkawnˍ monˇ htaꞈ maˇ g'a yehˇ. Ca daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le, G'uiˬsha te teˇ fuiˍ leh yaꞈ tawˆ a ve. Leh chaw hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ chu kaꞈ k'oˆ ve le, tuˉ taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ g'a tuˉ ve mehˬ. Mvuhˇ maˇ ba htaˇ ceh g'oˇ htaˇ awˬ hoꞈ te ve, teˇ hk'awꞈ le le awˉ lawˉ peuˇ g'a taˍ ve nyi chi ngaˬ hui g'a ve chi G'uiˬsha g'a taˇ ve leh, yawˬ ehˉ htaꞈ yawˇ awˬ e cuˉ g'uiˬ kaꞈ maˇ g'a leh kuiˬ caˉ caˇ k'oˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ k'oˆ htaˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha taˇ k'o g'a fuiˍ leh g'a yehˇ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hpawˇ k'o cawˇ ve dawˇ la mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ cawˇ a laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha bon uiˍ ve te ve yaꞈ nyi a shu awˬ moˍ hpfuhˇ piˇ le. Hk'aˆ chi teˇ maˬ laˇ, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ laˇ. A shu piˇ ve le, G'uiˬsha ceh piˇ ve mehˬ. Chi pa taw te ve chi hk'a dehꞈ g'a chaꞈ nyi leh g'a te ve. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ caˬ suhˉ caˇ ve hk'aw lo pawehˇ chi shehˆ maˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma le ngaˬ hui caˉ daꞈ ve pawehˇ chi shehˆ maˬ te ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shehˆ maˬ chi Paˍsaˍhkaˍ, shehˆ maˬ chi ca g'euꞈ ca dawꞈ ve, shehˆ maˬ chi le, aˉ po k'o chi maˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ nu piˇ laˇ ve chi hk'awꞈ ma bon uiˍ ve leh laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui taˇ nyi leh taˇ leuˇ piˇ mehˬ. Hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh G'uiˬsha yaꞈ nyi a shu a k'aw lawˉ g'a taˇ ve hk'e te gaˇ k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Shiˍ ve ceh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, awˬ lawn chi ngaˬ hui te ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ leh G'uiˬsha taˇ ve chaw a k'aw lawˉ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve chi yawˇ htaꞈ ngaˬ hui a k'aw lawˉ a shu yawˇ to g'a taˇ ve mehˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ htaꞈ G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha chi g'a hk'awꞈ piˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui awˬ to chi a shu ve le. Hk'a peu-eˬ k'oˆ k'o G'uiˬsha ve hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ ha hk'a shuˉ hpaˍ leh yawˇ mawˇ yuˬ mehˬ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha hk'a biˇ g'a piˇ ve mehˬ. Leh piˇ ve hk'aw lo taˇ ve hk'a leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ ve. Yaꞈ shu awˬ viˉ saˍ laꞈ Liꞈ hpu g'aw ve nawˬ hpu shaˇ hpu taˇ maˇ shaw sheˍ htaˇ, ha lehˬ ha k'a piˇ, hk'aˬ ma keu hk'aˬ ma g'a tuˬ oˇ ve teˇ chi pun maˇ heˆ mehˬ. Oˇ ve awˬ leuˉ nawˬ Saˍtanˍ taˇ kaꞈ ha lehˬ ve hk'aw lo g'a taˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ aꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi te chehˇ ve le, teˇ chi pun maˇ k'oˆ, awˬ leuˉ maˇ k'oˆ, g'a te ve hk'a peu-eˬ chi nyi ma hk'aw G'uiˬsha bon uiˍ ve yaw leh ha lehˬ leh yawˇ haꞈ leh yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ maˬ te ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ sheˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le nyi a taˍ sheˍ le. Laˍzaˍvaˍ awˬ lawn chi aꞈ ca nyi k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui caˉ daꞈ ve chi hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh mehˆ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw teˇ g'aˇ le kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve chi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh g'a hpehꞈ jaw ve awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve. Leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh mehˆ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ ma nyi aꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ ve, awˬ meh shehˆ meh chi taˇ leuˇ piˇ leh te ve shehˆ law chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve chi kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˬ. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'ai ve hk'aw lo hk'e pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ cuˇ caˇ veuˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le g'a te ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ yaw ve maˇ k'oˆ, te ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve chi daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ piˇ leh, yawˇ awˬ meꞈ hponˇ hk'a biˇ g'a piˇ tuˬ cuˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ le. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve, g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ yaꞈ nyi ha lehˬ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a ve maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le laˬ leh hkehˉ chaw maˇ k'oˆ, g'a ga lehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ maˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve.